Амыргын-на, хүндүлүг чонум! «Чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгавысты эгелээр-дир бис. Бөгүн бистиң аалчывыс Тыва Республикада дыка солун кижи, Тываның улустуң чогаалчызы, Тыва Республиканың Ирбижи, Тыва Республиканың алдарлыг ажылдакчызы, чогаалчы, турист, альпинист, дыка хөй бедик аттарның эдилекчизи Маадыр-оол Бартыштаанович Ховалыг. Экии, Маадыр-оол Бартыштаанович. Силерни бистиң үш кожуун улузу бистиң чогаалчывыс дижир. Барыын-Хемчик улузу Барыын-Хемчиктиң чогаалчызы дээр, Чөөн-Хемчик чону Чөөн-Хемчиктиң дээр, Сүт-Хөл база Сүт-Хөл чогаалчызы дээр. Силерниң төрээн чериңер кайда ирги? А харын-даа үш, дөрт дугаар. Дөрт дугаар. Ак-Довурак база хамааржыр. Ак-Довурак хоорай база хамааржыр. А чиңгине төрүттүнген чериңер? Чогум төрүттүнген черим Чөөн-Хемчиктиң Хорум-Даг сумузу. Хорум-Даг. Ооң чоогу Хола-Хараган деп ындыг черге төрүттүнген. Ындыг-дыр. Ийе, Хола-Хараган деп черге төрүттүнген. Ол дээрге 1947 чылдың апрель 30. Ийе. Бо чылын силер юбилейлиг чылыңарны демдеглеп турар силер. Ындыг. 75 долу харны апкан. Ийе. Ийе, ынчангаш ам бөгүн бис силерниң чогаадыкчы ажыл-чорудулгаңар дугайында солун чугааны кылып, чонга бараалгадыр-дыр бис, Маадыр-оол Бартыштаанович. Ындыг-дыр. Ынчаарга силерни бис билир бис. Ажылчын намдарыңарны чогаадыкчы намдарыңар-биле таныжып көөрге, силер баштай дашчы турган силер. Ийе. Бетонщик. Ооң соонда экскаватор башкарыкчызы. Ийе, ийе. Ооң соонда Тыва даг-дүгү комбинаттың профэвилелдер даргазы, оон депшээш директорнуң оралакчызы, ол ажылчын намдарыңар болуп турар. Ийе, а чогаалчы намдарыңарны кажан эгелээн, баштайгы чогаалыңар чүү ирги? Мен чогаал ажылынче 1983 чылда кире берген кижи мен. Ынчан экскаваторжу кылдыр ажылдап тургаштың, бижип эгелээн мен. Оон 82 чылда «Хемчиктиң сылдызы» деп солун үнүп келген, Хемчиктиң солуну. Ол шак аңаа-ла баштайгы дем ол чечен чугаа ийик бе? Чечен чугааны барлап эгелээн мен. Ындыг боор, ийе, «Ширтек» але. «Ширтек». «Ширтек» деп чечен чугааны бар. «Ширтек» деп, ийе. Ийе. Ооң соонда мен сактып турарымга, силер баштайгы номуңар «Меңгилиг бедиктерниң кыйгызы». Ийе. Ол чүү меңгилиг бедиктер чүвел, Бартыштаанович? Ол чүл дээрге меңгилиг, Мөңгүн-Тайгага бир дугаар үнүп турган үнүүшкүн дийин. Ийе. Ынчангаш ол меңээ дыка солун болган. Ону бижипкен мен. Ындыг-дыр. Ынчангаш ол «Меңгилиг бедиктерниң кыйгызы» деп номну номчукчулар база хөлчок сонуургаан. Ийе, сонуургаан. Силер ам улаштыр-ла ол-ла Ак-Довурак хоорайга, ол-ла комбинатка ажылдап турганыңардан үнген боор. «Хаяда хадыңнар» деп дыка чараш чечен чугаа, чогаал сайгарыкчылары ону бүдүрүлге прозазы деп турар. Бүдүрүлге ажылдакчызы кижиниң прозазы деп бир-ле черде ынчаар демдеглеп каан болуп турар. Ол дээрге ам дыл-биле, чогаал-биле холбашпайн чораан, ана ажылдакчы, ажылчын кижиниң бижип каан чогаалы хөлчок солун болган. Темазы экология темазы боор аа, Бартыштаанович. Ийе, ийе. Бойдус, экология. Бойдус, ийе. Ийе. Менде, мен ол караамда ол хадыңнар көстүп тур, кончуг улуг карьер, ол Ак-Довурактың бүдүрүлге чери ындыг-ла болгай але. Ийе. Ол хире үнүш-даа болза, амыдыралга ындыг ынакшылдыг, ол кончуг ындыг черде хадыңнар үнүп турар. Ийе, ийе. Ийе, кончуг чараш идеялыг, мындыг чараш чогаал болган. Оон ыңай ам база бир сактып турарым, «Яшка» деп чечен чугаа. «Яшка». «Яшка» да. Ийе. Кускун-дур. Кускун. Чүнү, ол «Яшканы» канчап бижий бергениңер ол, Бартыштаанович? Бистиң дең ол экскаваторга бригада дээн. Бир бригада ындыг кускунну чемгерип, өөредип эгелээн аан. Ол чем артыын октап бээрге, ону чип турар апарган. Ооң адын Яшка деп адай берген чүве. Ынчангаш ол кускун харын-даа черден улустуң оозундан октап берген чемин чивес, а холдан чемненир кылдыр өөрээли деп, шак мындыг чогаал тывылган чүве. Ындыг-дыр, ийе. Ол үеде бис ону номчааш, база дыка чаптап сонуургаан бис. Силерниң ам эскериичел көрүжүңер, черле чогаалга сундулууңар ынчан-на көстүп келген, чок болза бойдусту ындыг хайгаараан үнүш-дүжүт-даа болза, делегейниң кужу-даа болза, курт-кымыскаяк-даа болза, бо кижиниң сагыш-сеткилин оттуруп бээр байдалды силер ынчан көргүзүпкен силер. Ындыг аа. Ийе, ам ооң соонда силер черле ол Барыын кожуун, Ак-Довурак хоорайга чурттап чорааш, база бир солун чогаал бижээн силер. Ол дээрге «Самдар-Кожай» деп тоожу. Ооң дугайында бичии чугаалап бээр силер бе? Самдар-Кожай дээрге чер-чүве билирин кижи дийин. Ындыг Самдар-Кожай деп, мен бодум малчын-даа эвес чораан кижи мен, мал-даа кадырбаан. Ам шак ону дем сонуургай берген чүвем, улус ооң дугайында дем ол чогаал бижиир деп кызып турар аан. Ындыг чогаалдар турган. А мен тургаш, мен ында болза, мен чандай чүве-биле мен чоонган мен дээштиң, ол чогаал-биле дем ол таныжып эгелээн мен. Ону кандыг ынчан Самдар-Кожай чок апарган. Ийе, ийе. Чок апарган боорга, мен Самдар-Кожайның оолдарын дыка беш-алды-даа оолдар, оолдар дугайында оон чүвени айтырып, оон падазы кижи бар. Ында ырлаар Шыдыраа дээр. Ийе, Шыдыраа. Шыдыраадан эгелээш, улустарын чаар, оон дем ол совхоз директору Дожулаа деп кижи бар. Ийе. Оон мынчап болустуң дыка хөй чүүлдерни бажы билип алган мен. Ам ооң соонда ынчан конкурс болуунче ол черге дем ол киирген кижи мен. Бо. Ындыг-дыр. Самдар-Кожай дээрге ам Ак сумузунга чурттап чораан, прототиви шынап-ла чурттап чораан. Шола ады-даа ол турган ийин. Ынчаш ол чогаал үнүп кээрге, ук черниң улузу, чер девискээр улузунга база солун болган, ниити черле өөредиглиг чогаал але. Ийе. Күш-ажылга ынак. Күш-ажылга ынак. Ийе, бодун, боду шуут ындыг сорулгалыг. Ийе. Чеже-даа бөдүүн арат кижи болза. Ядыы эвес, кончуг бай кижи дийин але. Кончуг бай. Мал-маганы шуут ол девискээрге сыңышпайн турган дээр болза, хөөредиг эвес. Ийе, ийе. Ындыг турган, ийе. Ындыг, ийе, ол чогаалды хөлчок улус сонуургаан. Силерниң чогаалдарыңар темазы чоорту делгемчээш, Ийе. ам шуут-ла туризм, альпинизм темазынче кирген болгай. Ийе, ол байдалга канчап чедип келген силер, Бартыштаанович? Туризм, альпинизм темазынче. Туризм дээрге ол мээң дем ол школа чылын эгелээн. Сонуургалыңар бе? Ийе, школачы чылын эгелээштиң, оон улаштыр дем ол бистиң Мөңгүлек клубу деп клуб болза дем ол туристер клубу ажыттынган чүве. Ол клуб каяа ажыттынган турган ийик? Ол клуб Ак-Довурактың бодунга. Ак-Довурак. Турецкий ажыттынган. Ийе, ийе. Оон кирип болгаштың, ооң-биле Мөңгүн-Тайга үнүп, өске черге үнүп, ооң соонда ханам шак ынчаар ол шак ындыг үе-биле харылзажы берген кижи. Ындыг-дыр, ийе. Силер ам ол туризм, альпинизм деп ол сонуургалыңар баштай Тываның девискээринге эгелээн ышкажыл. Ийе. Тыва иштинге эгелээн. Бир дугаарында бистер чеже тывалар болзувусса, дөмей билбес төрээн черивисти, оон чонувус бистиң дээштиң, ам ол бүгү чараш чүүлдерни бижип эгеледим мен. Ындыг-дыр, ийе. Ынчаарга ам чоорту силер Россия иштинче үнүп эгелээн силер, ындыг але? Чоорту Россияның иштинде кожа келбээ бо республикаларже үнүп, оон мырыңай делегей чергелиг, делегейниң диптериниң бедик шыпшыктарынче үнүп эгелээн силер. Ам бисте эң-не солун чүүл бо глобус. Ийе, ийе. Мында ам Маадыр-оол Бартыштаановичиниң делегейниң чеди диптеринче үнгенин мында демдеглеп каан. Мында, ийе, чаңгыс Антарктида чоксун бээр. Антарктида көзүлбейн турар да. Ийе. Мону бо шуптузунда көстүп тур, Антарктиданы мында көргүзүп каан. Ийе. Эң-не нарын үнүүшкүн каяа болганыл силернии-биле бо делегейниң чеди шыпшыктарын? Эң-не бергези бир дугаар 7134 метр, дем ол Памир бедиинче. Памир бедии. Ийе, бир дугаар бис 4000 метр безин чорбаан бис. Ийе. 5-6 муң метр чорбаан бис. Эң бергези ол чорду. Чаңчыгам берген бис аан. Ийе, ийе. Чоорту. Ында бергези ол, ынчалза бир эң бергези моон Москвадан үнгеш, Амстердамга хонгаш, оон үнгештиң бо Миннеаполиске маа хонгаш, мынаар чедир турган бис. Ам бис ужуп шыдавайн, дем ол бир альпинистиң чүъгү чыдып калган, билдинмес аан. Оон ам ынчап баарга бир хонгаштың, мына хан, бо Маккинли. Маккинли. Ийе, ооң бетинде ужуп чедер бис. Маккинли дээрге демги, дем ол бо, дем ол үнүп турар альпинистерниң эң-не бергези-дир. Эң-не бергези, чүге дээрге маңаа кижи бүрүзү боттары чемненир, боттары аш-чемненир, шупту боттары кылыр. Ам солун чүвези чүл дээрге, силер ол эрткен орууңарны шуптузун бижип каан силер. Ийе, шуптузун бижип каан. Шупту бо ном-дептерде кирген. Үш номда, үш номда, үш номда бижип каан мен. Ийе, үш улуг номда кирген, ынчангаш ам литература теориязында мындыг аян-чорук темазы. Бис университетте тыва дыл мергежилинде өөренип турар сургуулдар, студентилер Тыва чогаалчыларның чогаалдарын сайгарар курс ажылдары, диплом ажылдары, кым бир чогаалчының ады-биле камгалангаштың, олар дээди эртемге чедип аар. Ийе, ынчангаш ам эрткен өөредилге чылында мен бир сургуулум-биле «Тыва литературада аян-чорук темазы» деп ажыл бижээн бис. Шинчилел ажыл кылган бис. Ол ажылды кылып келгеш, көөрге, дыка солун. Тыва улустуң тоолдарында көөрге, маадырлар бир хонгаш бир харлыг болдум, ийи хонгаш ийи харлыг болдум дээн. Ооң соонда улаштыр-ла бөөдей өөнүң эргинин артап билгеш-ле, делегей-биле таныжып эгелээр аан. Ийе, оларның аян-чоруун эгелээр, баштай өрге-күске, оон сыын-мыйгак, элик-хүлбүс тудуп, аңнап-меңнеп эгелээш, оон чоорту маадырлыг чоруктарлыг аян-чоруктар чүнүптер болуп турар аан. Шинчилеп көөрүвүске, ындыг чараш солун болган. А тыва литературада кандыг эвес бо тема дээштиң, сонуургап көөрүвүске, бо тема тыва литературада база бар. Ынчап кээрге, эң баштайгы уран чечен чогаал «Аян-чорук» деп тоожуну уругларга Леонид Чадамба бижээн болган, Леонид Борандаевич, улуг чогаалчывыс. А бо дыка хөй ындыг публицистиктиг материалдар бар. Чижээлээрге, «Нёк-Яанның чажыды» дээн хевирлиг. Кызыл-Эник Кудажының, Олег Сагаан-оолдуң, че өске-даа авторларның ындыг публицистиказы бар болуп турар. А амгы тыва литератураже үнүп кээривиске, ам силерниң адыңар үне халып келди. Маадыр-оол Ховалыгның аян-чорук темазы Маадыр-оол Ховалыгның чогаалдарында деп тускай ындыг эге үнүп келген. Ол эгеде шинчилеп көөрүвүске, силер тыва чечен чогаалда тускай жанрны эгелеп каан болган силер. Ол чогаал теориязында көөрге, аян-чорук темазы дээрге-ле тускай жанр болуп турар. Ол кончуг улуг тема, кижизидикчи уткалыг, чижээлээрге, кандыг-бир улуг аян-чоруктуң түңнелинде көңгүс танывазы черге баар, ол номчукчунуң делегей көрүүшкүнү делгемчиир, ол авторнуң аайы-биле ол барган чуртунуң чону-биле таныжар, аъш-чеми, ёзу-чаңчылдары, чурттап турар байдалы, черле бойдус-чурумалы дээш. Бо мындыг солун ажылды кылган болган силер, Маадыр-оол Бартыштаанович. Ол байдал шуут шын аа. Ийе, чижээлээрге, силер дуу Тибетке чоруп, каяа-даа бардыңар че, дуу Африкага барып. Ам бис ол чогаалдар дамчыштыр, дыка хөй кижи ол чурттарга четпээн, силерниң чогаалдарыңар дамчыштыр таныжып турар бис. Ийе, бо мындыг ажыдыышкынны ол студенти Байыр-оол Адель деп уруг бижиди, ам школада ажылдай берген, ынчангаш ам силер ам дыка хөй улуска база ындыг солун чогаалдарны сөңнээн болуп турар силер. Четтирдивис. Ийе, ам альпинизм темазы деп тема черле солун болуп турар. Ол дээрге анаа-ла кижи биживес чей. Явно киржикчи кижи бижиир. Ол канчаар белеткенирил, мага-ботту канчаар белеткээр, кадыкшылды канчаар белеткээр, шупту бар болуп турар аан. Ынчап кээрге, силерниң бижээн чогаалдарыңарда спорт темазы база бар аа. Ийе. Ийе, ам чүү деп номнар ийик мооң? «Чудуруктуң чажыды». А, ийе, «Чудуруктуң чажыды». Ийе. Ийе. Ооң соонда «Хүреш бурганы». «Хүреш бурганы». Бурганы. Ийе. Ынчап кээрге, силерниң көрүжүңер ам ёзулуг эр кижиниң көрүжү. Ийе, ийе. Хүреш шыдамык, мындыг туруштуг, ол тоожукчу маадыр туруштуг кижи болуп турар. Бурунгаар көрүштүг, сорулгалыг. Ам тоожукчу маадыр дээрге-ле ол чогаалдарда автор боду боор-ла. Автор, колдуунда-ла автор боду. Ылаңгыя бо аян-чорук темазын бижээн чогаалдарда колдуу автор, кол маадыр автор боор, тоожукчу маадыр. Ынчаш бис ынчаар билип турар бис. Оон ам силерниң бо чедип алган чедиишкиннериңерде спортчу шылгарал, спортивная элита деп ындыг шаңнал дээр бе ону? Ийе, шаңнал. Ындыг шаңналыңар база бар болуп тур. Бар, бар, бар. Ону силерге чүге тывыскан деп бодаар силер? Ам харын ол альпинизм-даа талазы-биле харын хөй ажылды кылган кижи мен. Ол дээштиң дем ол спортивный элитага мени шаңнаан чүве. Ындыг-дыр, ол 2019 чыл эле. 19 чылда, ийе. 2019 чылда, ийе, спортчу элита деп улуг шаңналды алган. Оон ыңай мындыг шаңналыңар бар силерниң: Москваның 10 чедиги «Вертикаль» деп мөөрейинге силерге мындыг шаңнал тывыскан. «Пять высочайших вершин» деп. Ийе, ийе. Беш эң бедик шыпшыктар дугайында. Шыпшыктар дугайында, ийе. Дугайында бижээниңер дээштиң ындыг шаңналды берген 2015 чылда. Ону кая, Москвага барып тыпсыр боор бе? Ону чогум анаа чорудуп турар чүве. Чорудуп. Мен ол чогаалым 2014 чылда бижиттинген беш бедиктер, беш шыпшыктар дээштиң, оон чорудупкан мен. Ол чүве ынчаар, шак ынчаар илереттинген чүве. Ындыг-дыр, ийе. Ынчангаш илереттинген. Ийе, силер ам 30 хире номнарның автору болуп турар силер. Ийе, ийе. 30 хире номнарның темалары аңгы-аңгы. Ында анаа уран-чечен-даа чогаалдар бар, спорт дугайында, туризм, альпинизм дугайында, бистиң бо ыдыктыг черлеривис, ооң соонда чоннуң чаңчылдары база кирип турар. Ында «Улуг от» деп чогаалыңарда ылаңгыя. Ийе, ийе. Аңчы кижиниң делегейже көрүжү. Ийе, ийе. Аңчы кижиниң ол от долгандыр. Ийе, ону тайылбырлап бээр силер бе? Мен ол от долгандыр, «Улуг-даа от» деп чогаалым бар. Ийе, «Улуг от». «Улуг от» дээрге анаа чик, бичии кыска чүве дийин, үш, дөрт, беш, дөрт хире адын дедим. Ынчалза-даа ында ол аңчы кижиге от деп чүл деп чүвени тайылбырлап берген мен. Ийе. Оон ам дем ол бир катап диинчи кижи төрген шупту аъттар аайлап бээр турлар бис. Оон демги бисти баштап чораан киживис бар чүве. Капитан Дажы-оол дээр. Ол кижиң мынча дезе, дем ол улуг отту, улуг одаңны улуг от дээр, бичии одаңны бичии от дээр дээш, кижиң аъттанып каан, мынчаарган. Мен ам чоор, ам ийи хүн чортар чоор, аалга чедир. Оон ол чүвени бодап келдим мен. Ол одаг дугайында. Ийе. Оон бодадым, оон ынчаар илередип каан-дыр. Ындыг-дыр, ийе. «Улуг от» дыка ханы уткалыг болду ол. Чүгле бо хып чыдар база от эвес чей ол. Ийе. Улуг от дээрге кижилерниң сеткил-сагыжы, бо ынчаар база билдинип тур, ол артында чажыт утказы. Ийе. Ынчаш дыка эки, база өөредиглиг чогаал болган. Тыва литературада силер ам чаа теманы, угланыышкынны дыка ханы кылдыр ажыдып каан-дыр силер. Ажыдып каан силер. Ол дээш силерге Тываның улустуң чогаалчызы деп бедик атты тывыскан. Ындыг. 2016 чыл эле ол. Ийе, ийе. Ийе, бедик атты тывыскан. Ам улустуң чогаалчызы деп атты эдилээн кижи кандыг боор чүвел, Маадыр-оол Бартыштаанович? Ам кандыг боор дээрге, ам улустуң чогаалчызы дээрге, ам харыысалганы углап турарлар. Ындыг, ийе. Харыысалгазы дам күштелип турар. Ийе. Ынчаарга мындыг, силерниң ам бо чылын хөлчок улуг чедиишкиннерлиг болган силер. Чон билип турар, дыңнап турар. Гиннестиң рекордтар номунче кирген. Ийе, ийе. Ийе. Ол Гиннестиң рекордтар номунче кирериниң байдалын чугаалап көрүңерем. Солун болгай бо. Ам чүвениң шын дийин, Гиннестиң рекордун канчап билип алган, канчап кылыпкан сен деп. Оон чүве, демги дииңнип турувуста, демги капитан авай бир ындыг чүве тып эккелгенде, кежээ када оода ам шуугажып турар сен. Кежээ када. Мындыг чүве тып эккелген. Бо Гиннес рекорду чүве бар, ол дээрге делегейде чаңгыс кижи кылыпкан шак ындыг, дем ол, демги онзагай. Онзагай болуушкун-дыр, чаңгыс кижи кылыпкан боор. Чижээлээрге, чер бо кырында 8 миллион, 8 миллиард кижи чурттап турган, чаңгыс кижи кылган деп. Оон болган чүвелерге бир 3 харлыг моолдар дийин. Моолдардан бир 3 харлыг ук аътты мунгаш, чарышка бир дугаар чер алган. Ооң алганы чүве дээрге 100 километрге улуг улус-биле деңге чарышкан. 3 харлыг уруг. 3 харлыг, ийе. Ам ону кым-даа кылыр болдунмас чүве дийин. Ийе. Көңгүс болдунмас. Оон мынчап каан, мен ындыг болза, бистиң тывалар чүнү дазылдазында шыдаар улустар бодап кааш, ам бодап тур мен. Шала маңнаар дээрге чолдак, күштүг дээрге күш, ана ортумак болзун, ортумак. Ындыг, ам ону көөрүмге, аътка шыдаар хевирлиг. Ийе. Чүге дээрге мен моон тура Кызылдан аъттангаштың, дем ол Атташка чедир, Атташ. Ийе. 260 километр. Ийе, ийе. Шаап чеде берген каш-даа деп дыңнаан мен. Оон бодаарымга, черле бо мындыг аът, ам аът кончулуг болгай. Ийе. Аът шыдаар, ам дем ол аът мунар кижилер база кежээ турган. Оон чоккузум ону аътка мындыг, оон Гиннес рекордунда номчуурумга, аътка, чаңгыс аътка чаңгыс кижи 24 час иштинде каш километр эртер. Ынчан 300 километр онча. 3 километр. Оон ам тугу улус ханан бес неме тургуза, 300 чай чеде бээр дээш, ооң соонда мен ам бир ынчангаштың дем аът федерациязының даргазынга чугааладым. Мону мынчаар шенеп көрзе кандыгыл деп бе? Ийе, шенеп көрзе, ол хоржок деп, ындыг бажың, ооң соонда шынап-ла бодадым. Бир ындыг чүвези, демги моол аъттар, тыва аъттар база дөмей, олар база дем ол бажыңга дем ындыг рекорд кылып кургарлар. Ийе. Олар рекорд кижи чок аан. Ийе, ийе. Өске-даа азы бар. Мындыг, ындыг болза, ындыг-дыр дээштиң. Оон ам аъттар-дыр, ам хейлер ам аът мунарга дазылдыр, ам бистер шыдаар бис дээштиң. Мынча бодалдым. Оон ынча бодап турумда, бистиң бир көдээвис бар ужун, дем Бажыңнар хаалары дээн. Ийе. Бажыңнар хаалары, 10 кижи бир катап чедипкеш, мени прокурор мени аттыг кылыр-даа бар, 3 хүннүң иштинде. Мындыг тос каттың бажында шак мындыг чүүл бар, ону кылбазы ат болбас дээрде. Ам канчаар бар, билир силер, ам эге чааган дээштиң, Мачук, Домачаков дейт. Анегер мени, анегерим мени черивис саскар бичии болгаштың. Ам дем ол дыка аңгы ол кижини салып каан мен. Ол кижиң кылып каан. Ынчап турувуста, ам ооң соонда ынчап тургаштың, демги өске черге ону кылып аар дээштиң чугаалаар эвеске, праваңның демги праваңга азы демги шынзылганың кайыл дээр. Ийе, ийе. Бис ам шынзылга чок бис. Ынчап турувуста, ында Уфа хоорайда, Башкирияда, шагында өөрүнчү болган, амгы үеде чүве дем ол электронный чаваа чүрүпкештиң, оон дем ол керек чүүлдерин бергеш, дооза болган бис. Ам дем ол ындыг эргеге-даа апарган бис. Ийе, ийе. Ам ол эргеге-даа апарган бис. Ол-ла ооң соонда ону деп турувуста, ам бо тос кат бажыңнарда ол кырында ана дем чылыглаашкын кылыр. Чылыглаашкын. Ийе. Ону кылып турувуста, ам ол менен ол демги чүве, демги ол чүве, олар чагга бижинде. Демги агентство пари, ол же мындыг чүве, чөпшээрел алыр бе? Чөпшээрел бар, чөпшээрел алыр бис аан. Оон че мындыг харлыг кижи, мындыг кижи, мындыг, это, дагаан үндүрүм болуштуң, мындыг 70 харлыг кижи мен болур бе дээн, бо чаа дээн, оон дөгере негерлерин кылган, оон негерлерин кылып, тулуп турарга, ооң соонда шупту негизин кылып болуш, оон эң улузундан бүзүрүп ал, альпинист атты ал. Ындыг чорду, ийе. Эң улуг назылыг бүдүрүлге альпинизи деп атты, ат-биле Россияның рекордун тургускаш, номче кирген. Ынчан силер 72 хар, 3 ай, 9 хонуктуг турган силер. Ийе. Ийе, шуут хонуундан бээр бижип каан. Ол хонуу албан херек чүве. Ийе, 72 хар. Ону номчааш, мен дыка сонуургадым. Ооң соонда бо чылын силер Гиннес рекордунуң номунче киргениңер 73 хар, 41 хонук туруңарда киирбижээн болган. Мындыг шей, Маадыр-оол Бартыштаанович, силер ол Гиннес рекорду деп бодалды шагда-ла бажыңарга тудуп чораан хевирлиг силер. Ындыг бе? Ындыг-дыр, ийе, дуу аът дугайы бодап, дуу чүнү канчаарын бодап, шагда-ла бодап чорааш, ам күзелиңер боттанган чүве. Ындыг-дыр. Байыр чедирип тур бис. Ийе. Ам бо чылын силер республиканың дээди шаңналы Республика ордени-биле шаңнаттыңар. Ийе. Бо чылын юбилейлиг чылыңарда Ийе. база байыр чедирип тур бис. Ам чогаалчы кижи ам анаа орар эвес. Бодалыңарда ам чаа чүү бар ирги? Чогаал талазы-биле. Ол чогаал талазы амдыызында арай-ла деп ол кадык база орлук амдыызында бодай эңдерик. Эңдерик, ийе, дөмей ам кылыптар силер ону. Ийе, ындыг-дыр. Ам Маадыр-оол Бартыштаанович дээрге бистиң республикада билдингир спортчу, турист, альпинист болгаш билдингир улустуң чогаалчызы, амыдырал байдалының аайы-биле бо хүннерде чер бажында чурттап орар, бажыңынга барып четтивис, ужураштывыс. Черле бистиң чазак-чагырганың мурнундан амыдырал байдалын экижидип бээр айтырыгны көрүп көрзе кандыг ирги деп, бистиң Чогаалчылар эвилелиниң мурнундан мындыг бодалывысты илередиксеп турар бис. Таарымчалыг, чагыжыттынган бажың айтырыын көрүп көрзе кандыг ирги деп бодалывысты база бодап турар бис. Ындыг. Ийе, ынчангаш күзээр силер? Телекөрүп турарга, чүнү күзеден дээрге, ам кол чүве демги тыва номну, тыва чогаалды черле кажан-даа бодундан салбазын, даңгы дем ол номчуп чорзун дээрин күзээр мен. Ындыг-дыр, ийе. Четтирдивис, Маадыр-оол Бартыштаанович, кадыкшылыңар быжыксын, эки болуңар. Ийе. Менди-чаагай. Чаа.